Тыл үлі бітірене, татты луғын сайды тұғар үтелерін ехін біленне нағырадыламыд, ортам маны хелеген бачотта ұлықтығы. Таптыр ағаларын, әхелерін, қос әхелерін, ұбайдарын, морылы кейч, оғытуевы, тұғығын сағын тамтачы толбудынан үйерін көтен тұран, икейтік істіндік ағаддалейлер бары керенен ұллар. Бағарабыт сүйс аскын мұз дұробай сылдзан көршергір. Саяға сығыының, үтімен үтіен ұллықтақ сүбенігін мұңыра суық мақтаны бүткені тәлілер. Олаттара, ииттере, сенлере, қос сенлере таатты қарбалағыттан оғытойықтар, уварықтар. Күнітік саны ұрытықтыр, таптыр кәргенгер, ағыларығар, әхәлерігер, қос әхетігер, ұбайдарығар, Дмитрий Гаврилевич Батаринға, жекті керай ұлғалақ, ұра суылақ, аммар үстәқ, тәйір қайылақ, жоғын маңын үліхет таланнақ жұмырдық, мұрылы сірігер күн сірін көрбіт үбілудәқ көйінен істен әйіләқ әғәрделерін сақылы саяғас алғыстарын керделер. Олығы таптыр, құрып көмеғі келер, тұлырдақ, сыннағыс майғылақ, кен көғістеқ, керағы тардығар, наға таптыр, ұтықтыр, қолабыр оңыстор кейбітігер кен тұттабыд. Сүбен, аман, өйбілің, ұлықтақ тұлларын еген мақтанабыд. Құрудың бейгі таспытығар оғыларың, сенлерің, қос сенің тапталары көргіттінан, өссі дағын сылларға күрджары күйдан. Сүйеғың үрдігер сылжан, үйері көте дұрубайдық олардиен, бағысана бастыңына мұйбыт. Сақалы сырылатшы сылды біттен, үйерен долғыен тұран әтәлілер, кергене, оғылыру, күтуеттері, кейіттері, сенлері, қос сені, біргі түрі біттері, аймақ біле жоны.
тапталлах ағаларын әхелерін Игорь Игоревич Васильевы сәттуын саң толбыт юрюлях үбілуінен істіңнік әғәдділән ұруй айқалтыларынан үділер. Беген кен тұттар дұрда қаққа болар күнді кейбет, бүтей бүлі баппағайын әхелегер оң оғыла қытық маңы ғылға, түнші таушыз бейінік кесіллаққа ғымайғар бастық оғынан күн сирин көт бүтә. 1977 сыллаққа Саха Сударысынай университетін, Тыха Айстатын факультетін сетейлі әқтік бүтелегіттен, Тыха Айстатын арасалатыға дөз сылларға сырылақты күлелән әлбәқ жон мақталын ұтық табылын ұлбыта. Өр сыллақ өлі төгіс әлбәқ грамматаларынан, мақтал сұрықтарынан, белейлерінен нағар адалым бұта. Тыха Айстатын тұйгына бол бұта. Беге ағабыт кен қолқымай ғыла, қанық да түгенгі қытанақ санала, үтесі бәет, әрелләк доғыр. Өссі түгіл күнді кейбетін, тапталлақ ағабытын әхебетін, айылғаттан байынайда бұлчып бұтыны бүлейді күнгінен, естіңні кәғаддилен туран бағарабыт қытанақ дұру бияны, өссі де оғын сылларға бегені үйерді жоллақты қолырғыр. Таптыбыт, мақтанабыт, сыллыбыт ден, ес сүрәқтен әтелілер кергені оғылыры сендері. Күндіттен күнді кергенін, тапталлақ ағаларын, әхәлерін, Валерий Петрович Санниковы, сәттон сағын тонтопчы тұлбутнан ететік ісімдік ағадалілер, бағасана бастыңынан ұйылар. Бағарабыт күйген кейбітігер, кытанақ сықалмағын күрдіктір обияны, ұғын жолла оғылығы. Бейгі тұспытығар күйімнен, сырдық санаң, сылат сүйенің, барға, мақтал. Күнді кейбет барбытығар өйебіл, терек болан, сүбәлі, амалы сырып, таптығы бұт, үтіктігі бүткен, иғырақ тұллар әкәлілер чуғаз жоны Санниковтар, Алексеевтар, Громовтар. Чуғаз әркен көсті бәккен, күніп күрдің сылжағын. Қая сертке, қая борға, түңіл әқтен әрдәғе. Өй, талар ұлықтарың, сұрағалар соларың, түл әқтен үйілілер, ғалжы табы дүрдарың.
күн сенин көдірбі күндетік саныр таптыр елерігер, әбелерігер, қос әбелерігер. Усалдан бочуатта олоқтоға саға нұрутын мастыра Прасковия Степановна Крыловаға. Үте маңы білуіттәк сәттуын саған тулыр күнінен іс сүрәптен тақсар сақалы саяғас тылынан әғірді әгілгетін амүрлер. Сүрегін сылағын билин сүметін бір бетін ең мұңыра соқмақтына бұд. Чеген чепдік бол, тоқ бар бар үйтені бағары бұд. Кергенің оғылырың сиендерің сылас тапталдарға рұғыттадан өсті де ұғынлық оларығдар бағары бұд. Беге бара егін олыс күзге тапты бұд, сып сыластық сырлатшы сыллывы дейлер Прасковия Степановнаға. Коллектив учителей начальных классов средней общеобразовательной школы номер 7 города Якутска горячо и сердечно поздравляет уважаемую Наталью Егоровну Егорову, отличник образования Республики Саха-Якутия, почетного работника общего образования Российской Федерации, обладательницу знаков «Учитель учителей», «Учительская слава» 65-летним юбилеем. Наш дружный коллектив – это прямое доказательство ваших трудов в качестве руководителя, ставшего для нас не только ярким примером для подражания, но и незаменимым соратником. Под вашим руководством реализуются различные проекты. Ежегодно проводятся учебно-методические семинары республиканского и муниципального уровня. Помимо организаторской, научной и педагогической деятельности, вы, Наталья Егоровна, способствуете реализации в республике развивающей системы обучения по Ильконину Давыдову. Вы, Наталья Егоровна, способствуете реализации в республике развивающей системы обучения по Ильконину Давыдову. Выступаете экспертом на методических мероприятиях. Способствуете повышению квалификации работников образования в тесном сотрудничестве с Сибирским институтом развивающего обучения гимназия Пелинг, город Томск, Северо-Восточного федерального университета имени Максима Амосова, Якутского педагогического колледжа имени Гоголева и других. Желаем вам новых побед, новых свершений, только приятных достижений и только решаемых задач. Мы вас очень ценим, любим и уважаем, ведь вы опора нашего коллектива, его светоч, его тыл. Крепкого здоровья вам, счастья, почета и успехов в труде. Самыми наилучшими искренними пожеланиями коллектив учителей начальных классов средней общеобразовательной школы номер 7 города Якутска. Алексей Бандрев, он Иван Афанасьев, Тулларгар, он и мелодия Тыгар, Сардана Светки. Ой, у меня живет